Je m'appelle Simao Ginomouvois. Je suis en classe de seconde générale au lycée Nord-Caraïbe de la Martinique. Je vais interpréter un extrait de cahier de retour au pays natal d'Aimé Césaire. Et au milieu de tout cela, je dis hurrah. Mon grand-père meurt, je dis hurrah. La vieille négritude progressivement se cadavérise. Il n'y a pas à dire, c'était un bon nègre. Les blancs disent que c'était un bon nègre. Un vrai bon nègre. Le bon nègre a son bon maître. Je dis hurrah. C'était un très bon nègre. La misère lui avait blessé poitrine et dos, et on avait fourré dans sa pauvre cervelle qu'une fatalité pesait sur lui qu'on ne peut pas recoller. Qu'il n'avait pas puissance sur son propre destin. Que Seigneur méchant avait de toute éternité écrit des lois d'interdiction en sa nature pelvienne. Et d'être le bon nègre. De quoi honnêtement à son indignité, sans curiosité perverse de vérifier jamais les hiéroglyphes fatidiques. C'était un très bon nègre. Et il ne lui venait pas à l'idée qu'il pourrait houer, fouir, couper toute autre chose vraiment que la canne insipide. C'était un très bon nègre. Et on lui jetait des pierres, des bouts de ferraille, des tessons de bouteilles, mais ni ces pierres, ni cette ferraille, ni ces bouteilles, oh, qui êtes années de Dieu sur cette mode tiraquée. Et le fouet disputa au bombillement des mouches, la rosée sucrée de nos plaies. Je dis hurrah. La vieille négritude progressivement se cadavérise. L'horizon se défait, recule et s'élargit. Et voici parmi des déchirements de nuages la fulgurance de signes. Le négrier craque de toutes parts, son monde se convulse et résonne. L'affreux ténia de sa cargaison ronge les boyaux fétides de l'étrange nourrisson des mers. Et ni les voiles gonflées comme une poche de doublons rebondis, ni les tours joués à l'allégresse dangereuse des fricades policières ne l'empêchent d'entendre la menace de ces grondements de destin. En vain, pour s'en distraire, le capitaine pend à sa grande vergue le nègre le plus braillard, ou le jette à la mer, ou le livre à l'appétit de ses molosses. La négraille senteur d'oignon frit retrouve dans son sang répandu le goût amer de la liberté. Et elle est debout, la négraille assise, inattendument debout, debout dans la cale, debout dans les cabines, debout sur le pont, debout dans le vent, debout sous le soleil, debout dans le sang, debout et libre. Debout et non point pauvre folle dans sa liberté et son dénuement maritime, girant en la dérive parfaite, et la voici, plus inattendument debout, debout dans les cordages, debout à la barre, debout à la boussole, debout à la carte, debout sous les étoiles. Debout et libre. Et le navire lustral s'avançait impavide sur les eaux écoulées.